In a village where women's voice meant nothing. Nami ngidideke njengawe. Angazi ngempela lento enzeka kanjani kumina. Where power was abused. Subona uyintombi. Yikwenze lamasimba la, ubona ukuthi usungamelana nami wena. Fear ruled and innocent was stolen. Kahle kahle nabantu besifazana yikho into esinganisela yona nijabule nini, ne? But silence doesn't last forever. Sengikhathele manje le ndaba. Sengithembe wena manje Ndlunkulu. Anger was born. Sekufike kwangqingentshe manje, yabona into engiyathi umngane wami unolwazi izoyikhokhela nani. Yebo. Abashaywe labantu. They rose together, daughters, mothers, survivors, no longer victims, but warriors. Nami sengibona ukuthi kungcono nje bajoyine lethi mbaye ngiyalithanda. Silwisane nje nale gebengu. Hawu! When silence ends, justice begins. Coming soon.